no son actores ni extras de ninguna película renacentista, aunque los aquí presentes vistan y actúen como lores y damas de la corte de Enrique VIII. Los estadounidenses aman la época medieval porque no es parte de su historia, es algo que consideran ajeno y en cierto modo lo objetivan, lo hacen más grande de lo que era. Quiero ser el sultán de Turquía o del Imperio Otomano. Somos caballeros del noble amo de Norfolk. Me enamoré de Escocia y decidí que necesitaba tener algo de piratería en mi vida. Y es que en este poblado de cartón piedra de Maryland, tan importante como vestir de época es el espíritu y la actitud. 9 semanas en las que evadirse e incluso probar fortuna. Y esta es solamente una de las muchas ferias renacentistas que hay en los Estados Unidos. La pregunta es saber por qué cala tanto este periodo de la historia en este país. Puedes ser quien quieras ser. Puedes vivir la vida que probablemente te gustaría vivir. Es un lugar al que escapar y olvidarte de tus preocupaciones y soñar el tipo de sueños que queremos vivir. Un poquito de Robin Hood, un poquito de piratería, un poquito del mundo de las hadas. Es una ciudad, es un poquito de todo. Y aunque no son los bosques de Sherwood, donde operaba el forajido Robin Hood, más conocido como el príncipe de los ladrones, al pueblo de Rebel Rock en Maryland, no le faltan bandoleros, juglares ni aguerridos caballeros. Pero sin herreros no hay guerreros y esta feria no podía ser menos. Desde espadas a cuchillos, aquí los artesanos trabajan como antaño. El resultado, objetos como estos, buenos, bonitos y de hoja muy afilada. Todo el mundo siempre llevaba consigo un cuchillo. No es que tú fueras a casa de alguien y tuvieran un juego de cubiertos. Con casi 50 años a sus espaldas, el festival ha ido creciendo con el paso de los años y ahora se pueden encontrar todo tipo de tiendas en las que salir vestido de la cabeza a los pies. Nos inspiramos un poco en los nativos americanos y utilizamos su concepto de suela de zapato blanda y la adaptamos al estilo europeo. Aquí lo ven, un gusto por el Renacimiento que se extiende de costa a costa, siendo la feria más grande la que se realiza cada año en el estado de Texas. Y por cierto, ¿sabía que estos festivales también son lucrativos? Hasta $2 millones pueden llegar a recaudar eventos como este. Carolina Valladares, Voz de América, Maryland.